Are you going, Ella? School. School? We walk faster. Faster than that. Not too fast. Doon po. Sa Ampalaya. Okay, Ella, what's your step? Hey! Just go! Say hi, Ella. Hey, say to your video. Ang bagal? Mabigat ba yung bag mo? No? Umabangga ka. Ella. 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 Okay, go. Just keep on walking, Ella. Up. Mami, para yan po sa Dalan. Oh. Up. Traffic. Tara. Dali na. Tingnan natin kung ilang minuto yung lakad mo. Tired? No?
Oh. Go. Gilid ka. Hela. Hela. Mabigat na. Upay po, upay! Upay, ma'am. Special. Guys na po, ma'am. Buko pa yun. Upay! Espesyal. Buko pa yun. Espesyal. Go. Facebook pa. Di mo naman sila po. Go, Ella. Late na yata tayo. Ha? 8:50. Go. Sino? Bilis. Sino? Tayo. May, marami na. Marami na doon. Dalawa pa lang sila Sino? dun, tatlo kasama si Sinaya. Oh, Sinaya, si Amber, saka si Andrew. sila pa lang. Okay. Okay. Hi. Hindi pa. Maaga pa. Oh, mamadali yun ah. Oh, mababangga ka na. Ika. Si Ella ay maganda. Si Ella ay maganda. Si Ella ay maganda. Maganda ka? Mommy, white the dog. Oh, si Whitey. You see a what? Si Whitey. It's not a white. Whitey. My hands and your hands. I love you, Ella. Love you too, Mama. Ay, super. Ayun si Sanaya. Saan? Ayun. Si Princess. Princess! Nila ko rinig ni Princess. Tayo. Papa. Papa. Kapisa natin. Ikaw na, mabagal ka maglakad eh. Dali. Tawagin mo. Tawagin, hindi tatakbo. Okay lang yan, maabutan natin yan. Mm-mm. Go. Catching up. Oh, dali, tawagin mo. Princess! Paling rinig. Bingi. Princess. Saan mo ata may bike? Oh. Gilid. Go. Tingap na tayo. It's okay. Tingap na. Mm-mm. Like we're catching up. What? Hi. Hi. Nakapasok-pasok Go. tayo. Sanaya.
Saan kayo kumain? Kakain namin. Pasikan ko. Kasi late na kaya ako hindi. Kami late? Ikaw hindi? Hindi, ako may laman. Kasi na late na hanggang pa. Kinakatingin na. Kasi Ela, barilin mo sarili mo. Daddy ko. Ha? Daddy. Oo nga po. Sa likuran ko. At naman ang backpack ko. Barilin mo na sarili mo. Yan. Ikaw na. Ikaw yung una. Ikaw muna. Ikaw mo na. Yan. Ilan kay Ella? Ate, Ted. wala. Walo ka lang eh. Si daddy yun dyan eh. Advance naman eh. Kita ko na yan kanina. Nasa likodan ni mama. Daddy mo matangkad? Hindi, marang ko tatay. Maliit? Hindi, tatay. Hindi, maliit nga. Hindi, malaki. Uy, pares tayo. Daddy natin malaki eh. Kaso barok yan sa akin. Ikaw naman. Hindi ka na, Ella. Ako lang sa pa. Go inside. Go. Say good morning to teacher. Doon sa loob. Morning, teacher. Good morning po, teacher. Where's my putas? Iniwan mo? Take the